Engka tellu amalang, aja lalo tasalai iyaro amalang, aja lalo tasalai. Rugiki ko tasalai. Amalang aga nako puraki massempajang aja nisalai. Iya Abu Nasr degaga benena. Diperlihatkan. Kada. Engka siddi to panrita nippiwi makkada, "Abu Nasr, ittana nappa tu siruntu. Bagaimana Allah memberikan kamu balasan dakwah-dakwah yang kamu, Masya Allah, luar biasa." Luar biasa balena Puang Allah Ta'ala, malaikat kedudukan. Saya bersama dengan nabi-nabi di tingkat yang sangat tinggi. Nakkeda magani pale iyaro yanu, iyaro sebatta tau mendakwa siddi, nakkeda, "Oh, matanre ladde kedudukanna iyatu nasaba engka benena." 70 tingkat lebih tinggi daripada orang yang tidak punya istri. Iyaro siawana Ibnu Mas'ud. Aga naseng Ibnu Mas'ud di dalam Ihya Ulumuddin yang dikarang oleh Imam Ghazali. Maka coba Anda wissengngi, engka mopa umuruku 10 essona, saya mau nikah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahil hakamil adalil latifil khabir. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad wa Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa wa ma bainahum minan nabiyyin wal mursalin. Wa salawatullahi alaihim ajma'in, amma ba'd. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Sininna silessureng sellekku engkae hadir. Pertama-tama, tentu ipangoloi tanra sukkurukeng marajata ri Puang Allah Ta'ala. Nasaba baru saja kita diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kesehatan untuk melaksanakan perintahnya, yaitu salat, salat maghrib. Lalu kita laksanakan dengan salat berjamaah. Yang kita ketahui, salat sendiri dan salat berjamaah pahalanya jauh beda. Yako koki bolata massempajang siddimi iruntu. Kalau ki masigi e massempajang 27 iruntu. Bukan itu saja, ko hadisna Nabi sallallahu alaihi wasallam narampe, makkeda niga tau yaleng apatirong, napigau'i sempajangnge iya napparentangnge Puang Allah Ta'ala dengan berjamaah. Jaji ro sempajang lima wettunna dialuangkan waktu, degaga halangiwi jama-jamanna. Dia akan laksanakan dengan salat berjamaah. Makkedai Nabitta, iyatu tauwe yalengngi lima, kelima agaga yalengngi kemuliaan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya marepe'ena napalettukangngi anre gurutta to panrita. Kega iyanaritu la yusibuhu faqrun fid dunya. Iyatu tauwe okko lino, dia tidak akan fakir. Ijamin kebutuhan ko Puang Allah Ta'ala. Mapeddi sana mapeddi, tapi ijamin kebutuhan ko Puang Allah Ta'ala. Iyanaro ri lalenna hadis kudusi narampe. Aga napau? Makkedai, "Tafarragh li ibadati amla sadraka ghina." Pakanjaki ibadata. Pakanjaki pakkasiwiatta ri Puang Allah Ta'ala. Nasaba nigi-nigi makanja ibadana, naseng Puang Allah Ta'ala, makkeda, "Ya ibadi, sininna atakku." Sininna atanna Puang Allah Ta'ala. "Tafarragh li ibadati amla sadraka ghina." Pakanjaki lalo ibadamu. Wedding iro sempajang lima wettutta tabbere jamakengngi je, tabbere jamakeng. Luangkan waktu untuk melaksanakannya. Aga naseng Puang Allah Ta'ala na hadis kudusie, "Amla'u sadraka ghina." Saya akan berikan orang yang bagus ibadahnya itu kekayaan hati. Yalengngi asogireng ati tau makanja ibadahna ko Puang Allah Ta'ala. Lalu Allah berfirman, "Wa asudda faqrak." Selain daripada itu, saya akan memenuhi kebutuhannya. Kebutuhatta napenuhi Puang Allah Ta'ala. Masya Allah, luar biasa. Ye Puang Allah Ta'ala yang berjanji, tentu tidak pernah kita lihat dia tidak menepati janjinya. Agapi kelebihanna? Naseng Nabitta, iyanaritu yarfa'ullahu ta'ala anhu adzabal qabri. Ini luar biasa. Ko makanja bere jama'ta, okko masigie, sempajang lima wettutta tabbere jamakeng, yarfa'ullahu ta'ala anhu adzabal qabri. Puang Allah Ta'ala nakkai paccallanna kubburu'e narekko ilemmeki matu. Jadi, kalau kita meninggal itu, mateki, tapi iritai pabbere jama. Pa iya ko pabbere jama tu de nengka nalle'i mate itu, masjid pun turut menangis. Nau masigi terri to, kada we laba sika. Masuk kubur pun, yarfa'ullahu adzabal qabri. Nakka Puang Allah Ta'ala paccallanna kuburu, de naicalla to pabbere jama. Masya Allah, luar biasa. Agapi kelebihanna? Yu'ti kitabahu biyaminihi. Yu'ti kitabahu biyaminihi. Matu kesarimunrinna Puang Allah Ta'ala, yalekki iyaro sura'-sura' amala'ta, iye pura ipigau okko lino, kemanenni okkoro nacata malaika, yalekki. Kita yang selalu salat berjamaah di masjid, itu diberikan melalui tangan kanatta tarimai. Pangka to tangan kirinna tarimai. Ya. Ya ko mega dosana tauwe, tangan kiri yang terima. Tapi ko pabbere jama, Masya Allah. Jelas pabbere jama itu makurang dosana. Kenapa? Kalau dia sujud, ruku itu, menurut andi gurutta atau pandita itu, maddunu iro. Maddunu dosana. Ya, sering kita sampaikan, kesiddi tau lokko Nabitta, kada surona Puang Allah Ta'ala. Ya, madosa ka jero. Kada Nabitta, engka mokko massempajang? Kada engka ka. Kada Nabitta, "Innal hasanati yudhibnas sayyiati." Jadi, kesiddi tau iro mega dosana, kallolo. Ya, gala pakacacai makkunraie. Lo mabbere jama. Mangolo ko yolona Nabitta, "Ya Rasulullah, surona Puang Allah Ta'ala. Iya tau manrasa naji ko de naddampeng Puang Allah Ta'ala dosaku, make ko dosaki surona Allah Ta'ala." Nakkada, "Engka mokko ka massempajang subuh sibaya nangi?" Nakkada, "Na'am ya Rasulullah, engka ka." Nakkada, "Innal hasanati yudhibnas sayyiati." Iyatu decengnge nasussu ijae. Ya, Masya Allah, luar biasa. Idi pabbere jamaah itu, ya, mega dosata nasussu gara-gara rokok, gara-gara wudu, gara-gara sujud kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apalagi ko puraki massempajang milladonni. Ya. Agapi kelebihanna iyanaritu ini luar biasa, pabbere jamaah. Yamurru ala sirati kal barqil khatif. Ipalete matu ke siratal mustaqim, ya. Pada billa takkajo. Insyaallah. Apa iyaro lao mabbere jama memang satu hidayah. Dena sidinna te nulle mana makkega tau. Parajji lo mabbere jama. Degaga halangiwi. Abbere jamakang itu bukan. Ya. Padahal bolana macawe pole masigi, engka kendaraanna, engka otona, degaga. Tinggal menre nastir lo masigi mabbere, tapi dega hidayana pole ri Puang Allah Ta'ala. Engka siddi sahabat, marepa ni anre gurutta atau panrita. Bahkan saya sering angkat itu. Engka siddi sahabat wettunna Nabitta yaseng Sa'ban. Sa'ban asenna iyaro sahabat. Iyaro Sa'ban, iyako massalamualaikum i, engka memang anranna khusus, ko tama masigi, de nengka tuli koro kasi monro Sa'ban. De nengka nasalai iyaro. Ya, mallangganang iyaro anrangnge. Ku iya kokkiro monro, de naganggui tauwe. Jadi itu koro Sa'ban monro, selalu dia di situ. Ko massalamualaikum, Nabitta tappa nita, kada, "Weh, kero engka Sa'ban." Sa'ban asenna. Termasuk salah satu nama bulan, ya, Jumadil Akhir, nappa Rajab, Sa'ban, Sa'ban namanya iyaro ta. Aseng uleng, nulle uleng Sa'ban najaji, apa mega bita tau. Ya, ko jaji anakna, ya, inasengngi uleng siaga, ya, kada Rajab, kada sangila Rajab. Bahkan termasuk appoku iya, ke yaseng Rajab. Ya, engka to yaseng Sawal, kenapa uleng Sawal jadi? Nulle iye be Sa'ban, uleng Sa'ban jadi. Assalamualaikum Nabitta, assalamualaikum. Anita, weh. Sa'ban. Satu saat Nabi Muhammad massempajang subuh Nabitta. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Nita, weh. Magi dia Sa'ban, liang tau munri, dan dia alena Sa'ban monro koro. Kenapa bukan Sa'ban ini? Giling Nabitta podangngi Sa'ban, "Kenapa Sa'ban tidak hadir?" Nappanna degaga iya Sa'ban massempajang. Degaga mette, tidak ada orang yang bisa menjawab pertanyaan Nabi Muhammad. Kada ada orang tahu kenapa Sa'ban tidak masuk salat. Magi dega massempajang subuh Sa'ban. Ini puluhan tahun Sa'ban salat di sini. Setiap saya salam, saya selalu lihat. Mappulo taung di de kana salai mabbere jama ero Sa'ban. Nappanna nasalai mabbere jama subuh. Dega makkutana bi dega. Jawaban terakhir Nabi Muhammad, "Adakah orang yang lihat rumahnya Sa'ban?" Engkaga mita rumahna Sa'ban? Karena, "Na'am ya Rasulullah, ana, iya wita iyaro." Wita nasa. Nakkeda, "Kita jalan ke sana lihat. Mungkin ada sesuatu." Kakapang nassabari na degaga, mappulo taung ni mabbere jama, magi nappa na dega. Itu dicari. Kita juga di sini begitu, jamaahnya Masjid Raya. Kalau ada orang selalu salat berjamaah lalu tidak, pasti kita bertanya, "Eh, kelo yan?" Makkeda, "Oh, engka carana ko Juppandang, umpamanya ada caranya di Kendari, ada caranya di Manado dan sebagainya, ataukah dia pergi umrah?" Pasti isappa te, makkotoni Sa'ban dicari oleh Nabi, kenapa tidak ada? Kada, "Oh, ya, de wissengngi suro Allah Ta'ala." Iya, jokkani Nabitta, dia berangkat Nabi Muhammad ke sana. Di wettunna jokka, coba bayangkan Nabi Muhammad berjalan ke sana, kalau diperkirakan 3 jam Nabi Muhammad baru sampai rumahnya Sa'ban. Masya Allah, dia kenal sampai jam puluhan tahun. 3 jam jalan kaki. Jalan kaki kita ini, ya, kalau saya saja dari Pinanang, ya, naik mobil lagi ini, ya, tidak cukup setengah jam, dia nak 25 menit sampai ke. Ini 3 jam Nabi Muhammad berjalan dengan sahabat sampai di rumahnya Sa'ban. Masya Allah, luar biasa sahabat. Ko ibandingkan idi sahabat, kasih. Ya. Sahabat e, 3 jang laleng nappa lettu ko Masjid Nabawi. Massempajang siba Nabi Muhammad. Puluhan tahun tidak pernah alpa. Nappanna alpa, lo Nabitta cappai. Kenapa tidak ada? Idi bolata we kasi cawe, Pak. Ya. Kenapa kita tidak laksanakan? Pada iya adecengetta, tania adecengenna Puang Allah Ta'ala. Lettu okkoro Nabitta, "Assalamualaikum." Nadapi pintue Nabitta, "Assalamualaikum," Nabitta, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Yang keluar bukan Sa'ban. Siapa yang keluar? Istrinya, ada seorang wanita, istrinya keluar. "Masya Allah, ya Rasulullah." "Waalaikumsalam." Wih, surona Puang Allah Ta'ala. Ada saya ini datang, kenapa Sa'ban? Puluhan tahun saya berjamaah, barusan ini tidak hadir tadi. Kenapa tidak hadir? Pada tadi subuh meninggal dunia, ya Rasul. Mati Sa'ban, surona Puang Allah Ta'ala. Tadi malam, tadi subuh meninggal dunia. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Masuk sahabat di situ. Duduk ditemani oleh istrinya. Sahabat. Ya. Nabi mengatakan, "Bagaimana keadaannya?" Kata, "Ya Rasulullah, waktu dia mau meninggal itu ada ucapannya, saya tidak tahu itu apa artinya." Engka ucapanna, de wisseng makkeda aga ro bettuanna. Makkeda aga bettuanna. Makkeda aga napau wettunna mate dalam sakratul maut ini. Ya. Kita juga begitu dalam keadaan sakratul maut, nanti diperlihatkan semua oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak ada yang terlindung. Cuma kita yang lihat, orang yang di samping kita tidak bisa lihat. Diperlihatkan semua. Oh, ini, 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 ini. Dilihat semua. Amal perbuatan, dosa yang pernah kita, yang belum terampuni, dilihat semua. Makkeda Nabitta, aga napau wettunna melo mate Sa'ban? Makkeda surona Allah Ta'ala, napaui makkeda, "Lau al-ba'id." Satu, ada tiga ucapannya, "Lau al-ba'id." Kada aga iyaro lau al-ba'id, nakkeda sekiranya jauh, masih jauh. Ipitangngi appalanna lo mabbere jama satu langkah sekian pahalanya, ya ini. Nakkeda lau al-ba'id, coe cobanna mabela mopi bolaku, na tellu janni mallaleng. Coba mabela mopi. Jadi kita ini tadi dari rumah itu ambil air wudhu di rumah, jalan ke sini satu langkah, Masya Allah, diberikan oleh Allah, diperlihatkan nanti kalau kita dalam keadaan sakratul maut, ini pahalanya. Dan pahala itu adalah kedudukan kita di dalam surga nanti. Apa ko tu matu suruga tu, ya bertingkat-tingkat maneng anretta. Ya. Tergantung kalau jauh kita punya rumah datang ke masjid, tinggi lagi. Matanre anretta. Ya. Itu bertingkat-tingkat. Wedding jaji sibaki mabbere jama, sisala tingkatna yonri ko suruga. Maka na macawe bolana iyaro. Ya. Tapi de to na wedding iyaro nengka sahabat, kali surona Allah Ta'ala, de na wedding palette bolaki mabela. Meka palette bare iyaro. Mega to pala nakkeda aja na melele ko lo masigi e, bantu-bantu koro pacci-paccingi ane. Pada-pada mutu. Satu pasir yang kamu keluarkan itu, Masya Allah. Ya. Bahkan kan di guru kada bidadari nanti itu satu pasir. Cobanna mabelai. Weh, kan appalanna, tande pa onrokku. Ya itu nanti. Jadi kita ini nanti jamaahnya masih tidak sama. Banyak perbedaan. Kita sama-sama berjamaah, tapi ada lagi yang menyebabkan kita tidak sama. Kenapa? Engka siddi engka benena mabbere jama, engka to siddi dega benena mabbere jama. Beda kedudukannya di dalam surga. Engka yaseng Abu Nasr. Ini ulama besar ini. Lalu ada dua ulama besar ini. Siddi ulama engka benena. Iyaro ulama e siddi engka degaga benena, kada naganggu ga manggu majje ko engka bene. Kedua ulama ini mati. Ini saya lihat di dalam Ihya Ulumuddin. Mati iya tu panrita. Iya Abu Nasr degaga benena. Diperlihatkan. Kada. Engka siddi to panrita nippiwi makkada, "Abu Nasr, ittana nappa tu sirontu. Bagaimana Allah memberikan kamu balasan dakwah-dakwah yang kamu, Masya Allah, luar biasa." Luar biasa balena Puang Allah Ta'ala, malaikat kedudukan. Saya bersama dengan nabi-nabi di tingkat yang sangat tinggi. Nakkeda magani pale iyaro yanu, iyaro sebatta tau mendakwa siddie, nakkeda, "Oh, matanre ladde kedudukanna iyatu nasaba engka benena." 70 tingkat lebih tinggi daripada orang yang tidak punya istri. Iyaro siawana Ibnu Mas'ud. Aga nasa Ibnu Mas'ud di dalam Ihya Ulumuddin yang dikarang oleh Imam Ghazali, maka cobanna wissengngi engka mopa umuru'ku 10 essona, saya mau nikah. Loka kawin. Saya tidak mau berhadapan dengan Allah dalam keadaan bujang. Kedudukan kita beda. Salat pun, ya, sempajang. Massempajang, ya, orang yang punya istri dengan orang yang tidak punya istri beda 70 kali lipat. Ya, kenapa? Karena nikah itu adalah ibadah yang paling panjang dibandingkan ibadah-ibadah lain. Ibadah yang paling panjang. An-nikahu sunnah, iyatu nikah sunnah, naseng Nabitta. Sunnah, kalau sunnah berarti ibadah, itu paling panjang dibandingkan salat itu berapa menit tadi salat. Siladdaki 5 menit, umpamanya 6 menit salat. Puasa pun cuma 1 hari itu kalau puasa orang. Sedekah sebentar orang sedekah. Tapi kalau nikah itu masya Allah luar biasa. Luar biasa. Setiap kita memberikan belanja istri, membantu istri, menggembirakan istri, ya masya Allah, ibadah terus, ibadah terus. Tapi sebaliknya bukan ibadah juga, ada juga laknat. Kalau rumah tangganya itu ya kebalikan daripada sakinah mawaddah warahmah, itu laknat. Bahkan kedudukannya terpuruk. Ya, terpuruk. Sininna silessureng engka hadir. Lisuka memang kita ini, masya Allah, mudah-mudahan diberikan oleh nikmat oleh Allah. Nalekki Puang Allah Ta'ala nikmat, natuli ipakengka, iyanaritu parentana Puang Allah Ta'ala sibawa berejama. Ya, iluangkangngi waktu. Makanja ko to majjama, ya, majjamaki, lalu yang selalu kita ingat adalah salat. Ya, apa engka to tau ko massempajang itu tuli jama-jamanna ningerrang. Ya. Ada orang kalau kerja, salatnya selalu ingat. De' topa kena tama wettu. De' topa kena tama wettu. Itu gitu. Ya. Engka to tau massempajang tuli iyaro jama-jamanna ini. Sininna silessureng engka hadir. Saya lanjut, makkedae, ko puraki massempajang, pada-padani iye, puraki massempajang nang, massempajang berejama. Engka tellu amalang, aja lalo tasalai iyaro amalang, aja lalo tasalai. Rogiki ko tasalai. Amalang aga na ko puraki massempajang aja nisalai. Yang pertama, aja tasalai anrotta tudang ko puraki massalamualaikum, narekko de tabacai Ayatul Kursi. Ya, tapala maneng moto Ayatul Kursi, bapak-bapak. Bahkan anak-anak situ. Itu engka anakta itu, ya, tasuro baca Ayatul Kursi. Kenapa? Niga misseng nala taro-tarona Puang Allah Ta'ala. Apa orang yang salat, lalu assalamualaikum, assalamualaikum, de nabbicara-bicara lea jolo, nappa nabaca, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wa la naum, lahu ma fis samawati wa ma fil ard, man dzalladzi yashfa'u indahu illa bi idnih, ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi syai'in min ilmihi illa bima sya'. Wasi'a kursiyyuhus samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal aliyyul azim. Iyaro dibaca. Pernah, Pak Imam, saya dengar baca itu. Tapi aja marennang Ibu Imam, idi to baca, namo nabaca, tabaca to idi. Namo maneng kekulanna pikir makkeda qiraatul imam qiraatul lahum, iyatu bacana imang baca tatona idi, batta iya ko pura nabaca, namo idi dega ibaca, tapi iya ko Ayatul Kursi tabaca iyaro kasi. Iya. Tabaca lalo apa tapala maneng motu Ayatul Kursi. Magi naibaca iyaro, naiyatteang isalai Ayatul Kursi, nasaba iyami nade natottama suruga, nasaba de to mate. Masya Allah, luar biasa. Na iya maneng ro isappa, memang kita tama suruga. Iyami nade napatamaki Puang Allah Ta'ala suruga, pak de tamate. Ayatul Kursi. Bahkan anre gurutta, termasuk Syekh Ali Jabir, saya pernah dengarkan itu. Bukan itu saja, Ayatul Kursi itu kalau mau tidur jangan lupa. Selama kita dalam keadaan tidur sampai pagi, tidak ada yang bisa mengganggu itu. Setan-setan, jin, apa, tidak ada. Ayatul Kursi. Iya ko engka anakta matinro, issai anak e, kasi de nabaca Ayatul Kursi. Baca itu Ayatul Kursi, taseppung warna. Insya Allah tidak diganggu juga itu. Iya. Iya, siddi, tinggal lalu iyaro. Assalamualaikum aja, apa mega toje wita kuburan. Assalamualaikum, luttu. Wih, kasi. Niga misseng jokka ko tappa lari massu mala motoro'mu silleppo. Oh, tidak ada jaminan masuk surga. Iya ko mabaca jolo baru keluar, insya Allah ada jaminan. Nabitta narampe, niga tau pura massempajang, nabaca Ayatul Kursi. Iyami na de natama suruga nasaba de namate. Masya Allah, luar biasa. Di mana lagi mau mendapat jaminan seperti ini? Di mana kita mau dapat? Tidak. Oleh sebab itu, ini amalan jangan ditinggalkan. Onroki jolo baca. Ya. Namo degaga. Ya. Ponco'mi tu, ponco'mi. Tapala maneng tu. Iyaro. Iya ko engka de napala iya. Tapala iyaro, iya jaminan hindari. Kita pergi berjamaah, assalamualaikum, salam, baca Ayatul Kursi. Agapi amalan yang kedua, amalan yang kedua, iyanaritu aja tasalai anretta tudang ko puraki massempajang ko de tassalawa okko Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Salawat. Ya. Ya, ko parelli dalam satu hari itu, ya, usahakan. Ya. Ko subui siaga jolo. Jangan kurang dari 100. Ya, ko subui taroni temassalawa. Ya, 50 lah. 50. Cinampa ladde ko 50. Iya. Mo 100 cinampa to. Temassalawa jolo. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ya, mi kita risai dina idi mani. Pahalana luar biasa. Apa iya tu Nabi Muhammad nillau okko ummatna, de namega, ciddimi nillau Nabi Muhammad okko maneng idi, cuma satu. De namega. Dia mengharapkan Nabi Muhammad kepada kita semua cuma satu dia minta. Apa itu? Salawat. Iyaro bawang. De nengka nillau Nabi Muhammad kada, "Ella doangekka," tidak pernah. Iya. Salawat bawang. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala. Kita usahakan 100 kali. Ini ibadah yang sangat luar biasa. Mateki matu kita mendapat syafaat dari Nabi Muhammad. Bahkan Nabitta makkada, "Orang yang paling dekat saya nanti di surga adalah orang yang paling banyak salawatnya kepada saya." Iya. Karena tuda-tuda Nabi Muhammad siba sahabat. Ada orang masuk. Waktu tuda Nabi Muhammad, orang yang paling dekat sama Nabi itu adalah Abu Bakar. Abu Bakar. Umar, Utsman, Ali itu dekatnya Nabi Muhammad. Di belakangnya itu salat, termasuk Abu Hurairah. Ya. Wettunna tudang makkoro, ada orang masuk. Tappa naita Nabitta ro, nakkeda, "Sabbaraki Abu Bakar, nga." Padahal kedudukannya itu dekatnya, nakkeda, "Sabbarako, engka tu yo tau masuro monro ko anrommu." Semua sahabat heran, "Manapa engka tau tudang lebih mendekati Nabi Muhammad daripada Abu Bakar Siddiq? Manapa engka?" Metta mani, nakkeda Nabitta, "Inilah orang yang paling banyak waktunya dia pergunakan bersalawat kepada saya." Iyana tau kaminang mega wattunna itu dia pergunakan. Dia jalan salawat, "Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Sayyidina Allah." Memang bercahaya. Ya, apa itu, Pak, iya tu fadilahna salawat itu, ya, menambah amal. Meninggikan derajat. Iko engka tau tuli massalawa, pasti derajatnya itu tidak rendah. Tidak. Mega salawat, pasti diberikan kedudukan oleh Allah di tengah-tengah masyarakat. Ko mega salawatna ko Nabi. Sininna silessureng sellekeng ke hadir. Itu salawat. Ya, menghapus dosa. Salawat itu menghapus dosa. Nasessu to dosata ko mega salawat. Lalu mendapat pahala. Engka siddi tau matoa, iyaro tau matoae ko laowi massempajang, ini orang tua. Ko maele lao massempajang, sebelum azan orang sudah ada di masjid. Ini orang tua. Apa kelebihannya ini orang tua? Anaknya, masya Allah, luar biasa berhasil semua. Anaknya berhasil, anak. Lalu anaknya anak saleh semua, hafal Quran, hafiz, hafizah anaknya. Dia pergi masjid cepat-cepat. Ya ko mettama masigi, apa okko isaliwenna masigi pakarangenna, engka pong aju, ya ko miri angingnge tannia napato. Ya. Aga jamanna ero tomatoae, nampai mele laowi mala anu napaccingi iyaro daun-daunna anu ta yang berguguran dengan napaccingi maneng iyaro, napaccingi. Makkoro setiap hari begitu. Setiap hari kalau masigi iyaro, tappa matteru lokko ri yawana pong ajue. Malangi mal pada lona didi natettu, natettu, nalegga maneng iyaro, mapacci pi ko ri yawana pong ajue, nappa tama masigi massempajang tahiyatul masjid. Ini orang berhasil ini orang. Ya, suatu saat, suatu saat, itu marbotnya masjid, ya, pagawainna masigi e nitai makkeda, "We, iyaro tomatoae esso-esso mangingngi ka mita koro." Ya. Ya nalo masigi tappa koro. Ya, malai inisiatif iyewe iyaro marbot masigi e, ya. Pembersinna masigi e, sebelum datang iyaro tomatoae, laowi mala passarri, napassarri, napaccingi iyaro, napaccingi. Dia bersihkan semua. Iya wettunna nabersihkan, apa yang terjadi? Engka tomatoae, lo mala iyaro passarrinna to, didi-didinna, melo lo tondo, melo lo paccing koro. Nita bersih. Weh, tuli iyaro na pasigi, itai aga matu napigau iyaro tomatoae kongka, apa iyaro jamanna ba, na dena gaga pura malai paccingi. Dibersihkan semua. Apa nanti dia kerjakan? Yang dia kerjakan orang tua langsung duduk menangis. Terri, tomatoa, menangis, tassigo-sigo. Tambah heran ini panitianya masjid, kada, "Magi na terri, wedding ma mario ne daripada loko paccingi." Sehingga ada di pikirannya tidak, "Oh, anu ka sedding, pekku iye. Pasti ada sesuatu, kenapa ini orang menangis?" Hari berikutnya juga begitu. Sebelum datang orang tua dibersihkan semua. Langsung orang tua waktu datang itu mau membersihkan, langsung menangis. Menangis. Terri. Dena nulle perreng iyewe panitiana masigi e, laowi koro macculekka seddena makkeda, "He, magi taterri? Aga paterriki?" Wissa tu jamatta makkeda, "Iya tu idi tuli lettu paccing, na pura manenni paccing, weddingmi mario, kenapa menangis?" Makkeda, "Kamu tidak tahu. Setiap lembar daun yang saya pungut itu, saya hadirkan salawat Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Sekarang sudah tidak ada. Iyaro daungnge ko upulungi, saya angkat satu persatu. Coba kamu bayangkan berapa daun yang saya angkat itu. Setiap itu saya, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala." Itulah sebabnya semua keluarganya, anaknya berhasil. Masya Allah, luar biasa. Jadi, ini kedua, amalan jangan sampai kita tinggalkan. Amalan yang kedua. Pertama tadi adalah Ayatul Kursi. Magampang maneng mi je. Mega mi maderri lellukki, aga lellukki jama-jamang lino. Pada engka yang mikir lah. Padahal ini isalai manammu matu iyaro sininna iruntu e. Yang kita mau dapat ini adalah akhirat. Itulah Nabi Muhammad tidak pernah membanggakan dunia. Nabi Muhammad tidak pernah membanggakan. Bahkan selalu dia berdoa, "Allahumma ja'alni miskinan, ya Allah, pancajika kasi tau peddi, ya Allah." Ini kebalikanna. Ini kan. Jadi Nabi Muhammad itu dia membanggakan orang yang banyak amal salehna. Bahkan dalam Al-Quran, akhir daripada surah Al-Kahfi kan narampe, "Man kana yarju liqa'a rabbih falya'mal amalan salihan." Niga melo siruntu Puang Allah Ta'ala, pamegai amala saleh. Orang banyak Banyak yang menafsirkan ayat ini makkeda matepi nasiruntu te Puang Allah Ta'ala. La, tidak. Bahkan di gurutta tu panrita, "As-salatu liqa." Salat itu adalah bertemu Allah. Kita bertemu Allah tadi. Siruntuki Puang Allah. Wal Qur'anu liqa. Baca-baca Qurangnge, apa itu Qurangnge? Kalamullah, asenna Puang Allah Ta'ala. Liqa, siruntuki tu Puang Allah Ta'ala. Apa Puang Allah Ta'ala rampe? "Idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun." Ko nakkutananga Nabi Muhammad matu atakku, "Inni qarib," podang macawika. "Ujibu da'watad da'i idza da'ani." Iya ko millau, saya kabulkan semua apa yang dia minta. Agi-agi jillau tu nakabulkan Puang Allah Ta'ala. Tapi engka syaratna aga? "Fal yastajibu li." Ya, saya akan kabulkan. Tapi kalau saya panggil kamu, datanglah. Fal yastajibu li. Itu syaratnya. "Wal yu'minu bi." Dan berimanlah kepadaku. Itu syaratnya cuma dua. Ko naolliki Puang Allah Ta'ala, aga nasurangi pigau'i. "Wal yu'minu bi," dan berimanlah kepada. Jadi suka pemang. Makkeda, pertama, amalan jangan tinggalkan Ayatul Kursi. Puraki massempajang. Matu pura issa makkoro. Tabaca laloi jolo. Niga misseng lisuki matu. Nakennaki kecelakaan, apalagi makkokkoe engka tauwe. Sisille-sille mulliki mattaksiah. Kada, "Woi, maka galak aji. Pole miji anu, pole bottingi, pole toi mana engka lisu." Tapi iya ko to mate makkoro, masya Allah, nikmatnya. Yang menunggu apa? Surga. Kenapa kita baca waktu salat? Agapi yang ketiga, amalan jangan sekali-kali tinggalkan adalah sedekah. Sedekah. Iya. Sedekah itu peddie. Iya ko marajji taruntu iyaro tau peddie, melo tasidekkai, ya akkabbaki okko bolata celengan. Setiap hari masukkan berapa, tidak, jumlahnya tidak harus sekian. Ko mega-mega taruntu, tapa mega-mega okkoro. Ini sedekah luar biasa. Ini sedekah. Di bapak-bapak ero, iya tellui. Masya Allah. Niga tau makanja passidekkana, "Yadkhulunal jannata bighairi hisabin wala adzabin." Ipatama suruga. Makanja toni passidekkana, sekke'na, makanja toni sempajanna. "Yadkhulunal jannata bighairi hisabin wala adzab." Apa iya tu je sekke'e, passidekkae siba sempajangnge, ayat napaturung Puang Allah Ta'ala berbarengan. "Aqimus salata wa atuz zakata." Yako massempajangngi, appassu sekke tokki. Apa nigi-nigi tau massempajang, na de nappassu sekke, lao elle'i sempajang. Nigi-nigi tau mappassu sekke, de nassempajang, itu artinya aqimus salat, waw, ada wawunya. Baru zakatnya juga. Apa tellu tu ayat berbarengan, tu barepa ni narampeang ri gurutta tu. Ya. Termasuk sempajang. Jadi, ko mau appassu sekke laloki. Puraki massempajang, pertama koro, ya, untuk hari ini. Ya. Mega kali polannangnge. Magaribi, weng, alhamdulillah, engka. Pertama koro. Tapi kelebihanna tau mappassu sekke e makkoro. Tau massidekka, taziduhum fi amwalihim. Tuli tattamba, tattamba. De nakurang. Idi mitu makkada kurang. Tidak. Taziduhum. Ini hadis Nabi Muhammad paui, tidak pernah bohong. Itulah banyak orang yang keliling untuk memberikan bantuan kepada orang-orang yang tidak mampu. Pahalanya luar biasa. Sininna silessureng sellekeng ke hadir. Jaji tellu amalang, aja lalo talluppai. Nomoro siddi, Ayatul Kursi. Ya, tabacai jolo, nappa tasalang doatta. Yang kedua, salawat. Tapamegaiwi tabaca, ko perlu lisuki matu, massu pole masigi, Allahumma salli ala Muhammad. Lettu bolata, Allahumma salli ala Muhammad. Ini pahalanya lari sama kita. Gurutta, andi gurutta, Kali Sidenreng biasa malekki perumpamaan, makkeda ko mega tu passalawa ko nabitta, taniaji tu nabitta natuju idi mi, apa iya tu nabitta pada lao na cangkiri penno wae. Yako itambai lari lokko lepa-lepa. Na idi na lepa-lepana. Ipene mega ti baca sala Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad. Masya Allah, luar biasa. Passidekkae, Masya Allah. Sininna silessureng sellekeng ke hadir. Sekira makkoni. Palettukengngi sininna tutujue pole maneng Puang Allah Ta'ala. Takkengka tassalakku willau sarekkoammengngi taddampengekka. Saya akhiri dengan ucapan subhanakallah wa bihamdi, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.